A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayanil jawazil istighali bihi liyakuna talibu 'alal basirah. Bermula ini itu satu pasal pada menyatakan boleh berbimbang dengannya ilmu mantik. Liyakuna talib, supaya bahawa adalah si talib, orang yang menuntut alal basirah, itu sabit di atas basirah, di atas pemahaman yang tajam. Jadi nyo kata tamong ke dalam pembahasan yang baru, iaitu mengenai tentang pasal yang menjelaskan tentang hukum untuk belajar ilmu mantik. Ilmu mantik, ilmu yang genisbah kepada akal. Ilmu untuk cara dalam tersemikir. Baik salah getanyo dalam berfikir. Dipelihara dengan ilmu mantik daripada tersalah pada berfikir. Maka apa hukum untuk murno ilmu mantik? Maka pegahino pasal pada menyatakan boleh berbimbang dengannya ilmu mantik. Boleh berbimbang dengannya ilmu mantik. Pakan boleh? Liyakuna, supaya bahawa adalah si talib, orang yang belajar, alal basirah, itu sabit di atas pemahaman yang dalam. Basirahnya penglihatan hati. Pemahaman secara penglihatan hati. Menyo ainul basirah, mata ate ke. Berarti nak kerana adalah pemahaman yang tajam di dalam hati. Makanya dalam qauluhu basirah syari'an ala basirah, orang yang masuk di atas basirah. Makna basirah, wal basiratu kuwatu idrakin nafsi, kekuatan memperdapatkan nafsi, memperdapatkan jiwa. Dikatakan orang dianya basirah adalah ainul qalbi, in ate. Wal muradu biha huna, dan bermula maksud dengannya basirah huna pada di sini, ma'rifatul halil masyru' fih, itu mengenal keadaan yang dimasukkan padanya. Jadi segohlom getanyo berbicara lebih lanjut untuk ilmu mantik, maka gepegahile hukum getanyo belajar ilmu mantik. Karena harus faham getanyo. Sehingga baik salah untuk toh ilmu mantik yang dia tamurno, toh ilmu mantik yang hajit tapurno, yang hajit tamurno. Baik sampai itu gara-gara getanyo murno ilmunya, kan mutamah cara dah semikir. Tapi kalau lebih tak dosis bak semikir sehingga salah fikir. Makanya nyo orang yang memang faham dalam ilmu mantik, maka uringan insya-Allah terpelihara tersalah daripada berfikir. Yang secara ringkas. I'lam anna ilmal mantiq, ketahui olehmu bahawa sesungguh ilmu mantiq ala qismaini, itu sabit di atas dua pembahagian. Bertatepu lagi tanya, ilmu mantiknya dibagi kepada dua buah pembahagian. Jadi ilmu mantik na dua macam versi. Yang kiban ilmu mantik kalau bab mukadimah likut. Berarti ilmu mantiknya na dua macam. Na dua buah pembahagian. Dua buah pembahagian. Al-qismul awwalu, bermula pembahagian yang pertama, ma laisa makhlutan bi'ilmil fulasafah kal madhkur fi hadha sulam. Bermula pembahagian yang pertama itu barang yang tiada ianya barang itu yang dicampurkan dengan ilmu fulasafah, dengan ilmu filosof. Contoh kal mazkur, seperti yang disebutkan pada ini sulam. Seperti yang disebutkan pada ini sulam. Ilmu mantik yang pertama adalah ilmu mantik yang dalam ilmu mantik tersebut
hana menjampu dengan kalam falsafah. Punya dalam bahasa sekular filosofi ke filosof. Jadi hana menjampu dengan kalam falsafah. Contoh nuku ilmu mantik yang hana menjampu dengan kalam falsafah lagi yang kagak sebutkan pada ini sulam. Kitabnya. Kitabnya konyo sulam munawrat pernah lihat? Konyo kan? Hasyiah syarah sulam lil Malawi. Konyo dasar daripada syarah sulam munaraki konyo kan? Syarah sulam munaraki li Ahmad Malawi lihat. Makanya nyo gede pegah ino. Pembahagian yang pertama daripada ilmu mantik itulah ilmu mantik yang memang bersih, hana menjampu sama sekali dengan ilmu falsafah. Yang ke lagi kitab sulamnya. Dan tolong seperti Mukhtasar Imam Sanusi. Ya, yang kitab Mukhtasar Imam Sanusi, yang hana menjampu dengan kalam falsafah. Ya. Olian kitab Mukhtasar Al-Alamah Ibni Arafah. Yang juga kitab ganyan, kitab Mukhtasar Alamah Ibni Arafah hana menjampu dengan ilmu falsafah. Olian kitab Risalah Asiruddin Al-Abhari Al-Musammah Isaruji yang dinamakan akan Risalah akan Isaruji. Kitab padu Isaruji lah. Lapanya kitab Isaruji aman yan. Hana ilmu falsafah hinan. Olian wa ta'lifil katibi dan kitab ataupun karangan katibi. Dan Al-Khanwanji dan Sa'duddin dan selain mereka itu daripada ulama mutaakhirin. Fahada maka bermula ini kitab yang mandum laisa fi jawazil istighali bihi khilafun. Tiadalah pada boleh berbimbang dengannya ini itu khilaf. Menyo ilmu mantik yang hana menjampu dengan ilmu falsafah, dengan ilmu filosof, nyan ilmu mantiknya, nyan hana khilafiyah para ulama. Hana perbedaan para ulama pada boleh berbimbang dengannya. Pada jid murno dengannya, nyo hana khilaf para ulama. Dalam arti kata, sepakat mandum para ulama boleh untuk belajar ilmu mantik yang hana menjampu dengan kalam falsafah. Nampak? Sabo. Yang kitab-kitab, kitabnya sabo. Kitab Saruji dan kitab-kitab yang kalau disebut. Olian wala yusaddu anhu dan tidak ditentangkan anhu daripadanya ini illa man la ma'kula lahu. Kecuali siman yang tidak jenis diakalkan lahu bagi nyaman. Kecuali siman yang tidak jenis diakalkan lahu bagi nyaman. Jadi hana getentang tu. Hana yang tentang mengenai tentang kebolehan murno ilmunya, ilmu mantik yang hana menjampu dengan kalam falsafah, iaitu siapapun melainkan yang nak tentang urang yang hanakai. Urang kia hana pikiran sama sekali man la ma'kula lahu yang hana pun tapu. Akhirnya awak tentang. Kau kan? Man la ma'kula lahu kecuali oleh siman yang tidak diakalkan. Yang tidak diakalkan lahu baginya bagi nyaman. Bal huwa fardu kifayah. Bahkan dianya siman yang tidak diakalkan lahu bagi nyaman, itu fardu kifayah. Boleh. Mula-mula mandu. Bahkan dianya ilmu itu fardu kifayah. Jadi ilmunya tunggu, ilmu mantiknya yang hana menjampu dengan ilmu falsafah dan kalam falsafah, filosofi, nya hukumnya fardu kifayah untuk murno. Dalam arti kata dalam satu daerah benar yang je. Baik cuma hati penggut mandu. Yang watajak urus yang carang-carang semikir tu. Udah berarti urus yang carang semikir. Watajak berarti balik-balik 2 tahun kada balik dia. Kada balik. Makanya harus benar yang dia. Hukumnya fardu kifayah. Pakam menat. Lianna husul al-quwah
ala raddi syukuk fi ilmil kalamil ladhi wa fardu kifayah yatawaqqafu ala husulil quwah fi hadzal ilmi. Karena bahawa sesungguh hasil kekuatan di atas menolak keraguan pada ilmu kalam alladhi, dianya ilmu kalam itu fardu kifayah. Yatawaqqafu, yang terhenti ianya ilmu kalam ala husulil kuwah, di atas hasil kekuatan pada ini ilmu. Pakan hukum murno ilmu mantik yang hana menjampu murno dengan kalam filsafah. Hukumnya fardu kifayah. Karena mana? Karena hasil kekuatan di atas menolak keraguan ataupun syubhat yang terjadi pada ilmu kalam. Ilmu kalam, ilmu tauhid. Makanya kita perhatikan, setiap ilmu tauhid, bab akidah keimanan, awak perdalilkan yang dalil yang bangsa akal tetap pakai law takdiriyah. Takdirkan. Awak ada pegah contoh apa menuk? Allah Ta'ala Esa. Allah Ta'ala bakal kekal. Dah dalil Allah Ta'ala kekal. Seandainya Allah Ta'ala hana kekal dah pegah. Sungguh Allah Ta'ala nyoha hadis nanti. Menyo Allah Ta'ala nyoha hadis, menghajat kepada mudis. Menyo menghajat Allah Ta'ala kepada mudis, maka mudis juga menghajat kepada mudis lah. Dan seterusnya. Jadi makanya, kan ilmu nalar mandu, fikir, sehingga menghasilkan kepada natijah. Makanya, untuk menghasilkan kekuatan dalam ilmu tauhid, maka hukumnya fardu kifayah untuk murno ilmunya. Bahkan, karena dengan ilmunya, barulah bati tok getanya untuk kekuatan, untuk memahami ilmu kalam, untuk menolak syubhat. Ya, makanya aku pegang apa? Karena hasil kekuatan dia ada menolak keraguan pada ilmu kalam yang hukumnya fardu kifayah, kena farduin. Punya fardu kifayah hanya kena yang akidah keimanan sampai teruk kepada tingkatan bisa untuk dalil secara tafsiri secara diperinci. Makanya untuk tolak syubhat, yang terhenti ilmu kalamnya, dia ada hasil kekuatan pada ini ilmu. Berarti ilmu kalam wajib pun sunnah murno. Ilmu tauhid. Wajib. Ilmu mantik pun hukum murno. Ini tekalan. Wa ma yutawaqqafu alaihi wajib, dan bermula barang yang ditawakufkan, yang dihentikan di atasnya barang akan yang wajib, fahuwa wajib. Niscaya maka bermula dianya barang itu wajib. Ya. Dasar doa ilmu mantik hana wajib nyoleh pun. Yang wajib adalah ilmu tauhid murno. Ilmu tauhidnya naeh kadar gelah farduin, naeh kadar gelah fardu kifayah. Maka ilmu yang fardu kifayah dalam satu daerah benda yang jid. Munyahana dosa mandu. Untuk bisa mendapatkan ilmu kalam yang hukumnya fardu kifayah puno untuk tolak syubhat, maka baru hasil bujur ilmu mantik. Sama dengan menyekamunan hukum murno ilmu mantik hukum wajib cik pakan karena terhenti kita bisa tak faham ilmu kalam, ilmu tauhid, menyohanji ilmu mantik. Sama dengan malai taqafu alaihi wajib fawawa wajib. Barang yang ada barangnya terhenti barang yang wajib, maka barang itu wajib. Han mampu untuk dah fahami ilmu tauhid secara hukum yang fardu kifayah, menyohanji ilmu mantik. Maka hukum murno ilmu mantik hukumnya wajib. Kami hana ada jabut, nak ada depu ada yang. Hana. Ya. Kayaknya tengok dia tu fikir warga balik-balik le urang kah hana pun fikir le. Tahu kan? Kemah pengut tu. Makanya menyukai nak ilmu mantik kata pelihara fikiran tu daripada tersalah. Lakin musannif akan tetapi bermula musannif lama arada ayyadhkura. Manakala menghendaki yang musannif akan bahawa menyebutkan yang musannif annahu jaizun, bahawa sesungguhnya belajar ilmu mantik itu boleh. Jarrahu zalika, memberlakukan yang musannif akannya demikian ila zikril khilaf, kepada sebut khilaf. Fayahmilu, maka gue bertanggung yang musannif ala ma huwa makhlutun bil fulasafah. Dia ada barang, dianya barang itu yang dicampurkan dengan kalam fulasafah. Kak. Gunakan kau sepakat.
ilmu mantik yang ba ilmunya hana menjampu dengan ilmu filosofi, dengan ilmu filosofi. Lagi contoh kitabnya, nyan sepakat para ulama jid murno. Nyan kongkai leh. Tapi leh tengku musannif, wate gepegah ilmu mantik yang jid murno, hinan geberlakukan khilaf. Kaya kan? Geberlakukan khilaf, disebut khilaf. Maka gepetanggung. Ya, gepetanggung. Maksud tungku musannif adalah ba ilmu mantik yang mencampur dengan kalam filsafah. Kan ilmu mantik yang bersih daripada kalam filsafah. Nampak? Ha? Ha, nampak? Lain tungku musannif, awak tak sebutkan hino, igaknya ba pembahasan mengenai tentang boleh murno ilmu mantik, igaknya disebutkan khilaf. Padahal yang masalah boleh bunuh, yang hana mencampur kalam filsafah, nya hana khilaf. Tapi berlakukan khilaf ini. Makanya gepetanggung ya, berlakukan khilaf juga kan. Gepetanggung adalah kan ba ilmu mantik yang gepegah likud. Ibancit ba ilmu mantik yang mencampur dengan kalam filsafah. Hinan yang terjadi khilafiyah para ulama. Itu yang menuju. Pembahagian yang pertama ilmu mantik yang ba ilmunya hana mencampur dengan kalam filsafah, maka nyo sepakat para ulama jid murno. Jid murno. Ka. Teman yang dalam bait bunuh kiban wal khulfu fi jawadil istighali, khilaf pada boleh belajar ilmu mantik. Nyan. Kata-kata nuku musannif nyo gepetanggung ba ilmu mantik yang mencampur dengan kalam filsafah. Hino yang terjadi khilafiyah para ulama. Nampak? Ya. Maka toh teman no. Yang kedua, ya, al-qismus tsani. Bermula pembagian yang kedua. Ma huwa makhlutun bi ilmil filosofa wa kufriyatihim. Ya. Bermula pembagian yang kedua, itu barang, dianya barang itu yang dicampurkan dengan ilmu filsafah dan kekufuran mereka itu filsafah. Wahada, dan bermula ini, dianya ini, itu alladhi, yang terjadi padanya alladhi oleh khilaf. Ya. Pembahagian yang kedua, itulah ilmu mantik yang ba ilmu mantiknya menjampu ilmu filsafah. Maka, ya, karena menjampu dengan ilmu filsafah, menjampu dengan kekafiran ataupun kekufuran, pendapat-pendapat yang menyeleweng daripada kalam filsafah. Sampai-sampai yang fikirnya alamnya kadim kan hadis. Yang salah satu dah pegah. Makanya, nyan hinanlah berarti yang terjadi khilaf. Wahada huwa alladhi waqa'a fil khilaf. Hinan yang terjadi khilafiyah para ulama untuk murno. Berarti ba ilmu mantik, yang ilmu mantiknya hana bersih lah, matang nak menjampu dengan kalam filsafah, dengan ilmu filsafah, hino yang khilafiyah para ulama untuk murno. Ya. Teman-teman khilaf. Wal khilaful waqi'u fi ala salasatil aqwal. Dan bermula khilaf itu dan bermula khilaf yang terjadi fihi padanya ala salasatil aqwal, itu sabit di atas 3 pendapat para ulama, kama qala al-musannif, sebagaimana barang yang telah berkata oleh musannif. Ya. Memang pada bawah khilaf tunggu. Apakah khilaf yang terjadi bab pembagian yang kedua ilmu mantik yang mencampur dengan kalam filsafah adalah lebah pendapat para ulama. Angkanya yang sebut lambit tunggu. Jangan mohon. Maka ji, nyan bait yang kali tafai berjut. Tinggal sagai taplah makna kamangat. Wal khulfu fi jawadil istighali bihi ala salasatin aqwali. Fabnu salahi wan nawawi harrama. Wa qala qawmu yambaghi ayyu'lama. Yang kedua pendapat ini. Wal qawlatul masyhuratus sahihah. Jawaduhu likamilil qarihah. Mumarisi sunnati wal kitabi. Liyah tadi bihi ila sawabi. Kabeh sabah ka murpak hukum, putar hukum bunuh ilmu mantik. Ka. Tahu teman kumsanif wal khulfu fi jawadil istighali bihi ala salasatin. Dan bermula khilaf pada boleh berbimbang dengannya ilmu mantik, itu sabit di atas 3. Iban dah baca salasatin dengan tanwin. Toh teman 3 akwalin, 3 pendapat. Ya. Akwalen badlun minhu, badal daripada salah satin ataupun tidak kepada
Atas bayan. Lebah pendapat tungku murno ilmu mantik yang menjampu dengan kalam fulasafah. Dengan kalam fulasafah. Ka. Dah teman lebah. Al-qaulul awal bermula pendapat yang pertama. Ma'asyara ilaihi itu barang yang mengisyarah ianya musannif ilaihi kepadanya barang. Biqaulihi dengan katanya musannif. Tahu kata musannif. Fabnu Salah. Maka bermula Imam Ibnu Salah dan Imam Abu Zakaria Yahya An-Nawawi. So temannya, nisbah kepada Nawa. Di atas bukan qiyas. Dianya Nawa qaryatun min qura Syam. Itu satu desa daripada desa-desa negeri Syam. Ya. Waqad zakarahuna dan sungguh telah menyebut huna pada di sini oleh Sayyidi Sa'id. Akan pun disebut akan kalam naqashnahu yang telah kami tulis akannya kalam fihi padanya dalam syarah kabir. Harrama itu mengharamkan oleh keduanya Ibnu Salah dan Imam Nawawi akan berbimbang dengannya ilmu mantik. Wa wafaqahuma dan cocok akan keduanya ala zalika di atas demikian berbimbang kasirun minal ulama oleh kebanyakan daripada para ulama. Menurut pendapat Ibnu Silah dan pendapat Abu Zakaria Yahya An-Nawawi, itulah Imam Nawawi. Yang Nawawi yang genisbah kepada sebuah desa yang naik dia di Negeri Syam. Ya, yang menurut urungan dua, Ibnu Salah dan Imam Nawawi mengatakan haram untuk murno ilmu mantik yang menjampu dengan kalam fulasafah. Dan pendapat urungan dua cocok dengan pendapat kebanyakan para ulama. Mampakan haram. Wa wajhut tahrim. Dan bermula jalan haram. Dan bermula jalan mengharamkan mereka itu, iyahu akannya berbimbang, annahu itu bahawa sesungguhnya halwasaan, haisu kana makhlutan bi kufriyatil fulasafah. Bahawasanya halwasaan sekira-kira ada ianya ilmu, itu yang dicampurkan dengan kekufuran fulasafah. Yukhsha yang dikhawatirkan ala syaksi di atas seseorang, iza khada apabila menyelam ia dalamnya ilmu, ayyatamakana oleh bahwa berpegang ia min qalbihi dalam daripada hatinya ba'dal aqaidil zairah akan sebagian akidah yang menyimpang kama waqa'a zalika lil mu'tazilah sebagaimana barang yang terjadilah demikian bagi si Mu'tazilah. Menurut pendapat Ibnu Silah dan pendapat Imam Nawawi haram murno ilmu mantik yang menjampu dengan kalam fulasafah. Pakan haram menurut uringan. Pakan haram berarti menurut kebanyakan ulama. Karena mana? Karena ba ilmunya nak menjampu dengan kekufuran para filosofi yang dikhawatirkan bila tidak ada orang imurno ilmunya nyan ateji untuk akan terpengaruh akidah dia akan menyimpang. Baik sampai roh dipegah alamnya kadim. Donyanya kadim dipegahkan hadis. Kena tak puji oleh Allah. Donyanya tik kawai kana. Sebagaimana yang terjadi demikian bagi Mu'tazilah. Nampak kira-kira? Yang mana? Yang pendapat pertama. Nyo sabak nyo kan nyo bagah-bagah sabab pasal ke. Baik tengok hang ajak kita alat tu kan. Nyo payah kerja kita alat. Al-qaulu tsani bermula pendapat yang kedua lil jumhur. Itu bagi jumhur. Kebanyakan para ulama tik. Wa ilaihi dan kepadanya pendapat yang kedua itu mengisyarah yang kumsanad dengan kata yang kumsanad. Wa qala qaumu yambaghi ayyu'lama. Telah berkatalah oleh kaum kebanyakan para ulama yang bagi sepantasnya lah bahawa ayyu'lama diketahuikan akan ianya ilmu mantik. Pendapat yang kedua
ilmu mantik yang mencampur dengan kalam falsafah dengan ilmu falsafah, nyo sepantasnya berjeut. Murno. Cuma tepat pendapat nian. Pendapat jumhur para ulama. So jumhurnya minhum sebahagian mereka itu kaum itulah al-Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali. Itulah Imam Ghazali. Sebahagian daripada kaum adalah Imam Ghazali. Hanya ingat. Hatta qala sehingga berkata ianya Imam Ghazali, man la ma'rifatalah bil mantiq la yusaku bi ilmi. Barang siapa bermula siman yang tidak jenis mengenal bagi nyaman bi mantiq dengan ilmu mantiq la yusaku bi ilmi. Niscaya tidak dipercayakan dengan ilmu yang nyaman. Yang ke Imam Ghazali ni. Kau jelek-jelek Imam Ghazali. Fikir nunggu Imam Ghazali nyo malam kan tak tahu mentang kau. Sekarang kita iya Ulumuddin fikirnya tak tahu mentang kau fikah alim kan. Sampai Imam Ghazali mengenai tentang masalah ilmu mantik putar dan sampaikan. Orang yang hanjut ilmu mantik nyan hana fikah ba ilmu yang kana. Walaupun orang nyan malam tak mukum segala macam tapi ilmu mantik hanjut. Nyan hana fikah, hana kepercayaan ba ilmu orang nyan. Pakon karena di saat diobrak-abrik legap, diubah-ubah dibalik-balik legap, boleh jadi berarti akan telu. Makanya menyenang ilmu mantik tetap hana, natijah tetap konkret. Waktu salah hantu tiato tanakut pegat akas nak item, menyitem berarti hana salah. Kaya kan? Makanya laginya ke Imam Ghazali. Tahu ke Imam Ghazali? Man la ma'rifatalah bil mantiq la yusaku bi ilmi. Siman orang-orang yang tidak mengenal ilmu mantiq maka tidak ada kepercayaan dengan ilmunya. Wa samahu mi'yaral ulum, dan menamai ia Imam Ghazali akannya ilmu mantiq akan mi'yarul ulum, timbangan semua ilmu. Imam Ghazali ni pegah ilmu mantiqnya merupakan mi'yarul ulum, timbangan ubena ilmu. Ilmu tauhid untuk betul dengan hana betul boh lancing hinan timbangan. Ilmu fiqh, ilmu tu mandum nyancing. Berarti mi'yarul ulum. Berarti ilmu mantiqnya mi'yarul ulum. Yang ka. Wa qawluhu, dan bermula katanya nukum sanaf yang bagi yahtamilu muhtamillah bahawa ada ianya kata-kata itu dengan makna yajibu kifayah. Wajib akan sebagai wajib kifayah kama taqaddama sebagaimana barang yang telah lalu. Wa yahtamilu dan muhtamillah bahawa ada ia dengan makna yustahabbu. Gimana ke dalam bait? Wa qala qaumu yambaghi ay yu'lama. Kun kawam, kun kebanyakan para ulama sepantasnya diketahuikan akan ilmu. Guyumurno ilmu mantiq yang mencampur dengan kalam falsafah. Nyan yang bagi nyan hukum niku. Yang bagi nyan boleh jadi makna yang bagi adalah fardu kifayah hukumnya murno ilmu mantiq yang mencampur dengan kalam falsafah untuk menolak syubhat, untuk menolak berarti pada sesuatu yang terjadi keraguan pada ilmu kalam yang hukumnya fardu kifayah. Boleh jadi mutamil cid makna buno yang bagi adalah yustahabu sunnah, kan wajib kifayah. Kah, pada dua pendapat kah? Dua. Al-qaulu salis, bermula pendapat yang ketiga, tafsil itu rincian. Nah, rincian pendapat tiga tu. Wa ilaihi asyara biqaulihi, dan kepadanya pendapat yang ketiga itu telah mengisyarah ian kum sanaf dengan kata yang kum sanaf. Tahu kataan kum sanaf? Wal qaulatul masyhuratu sahihah, dan bermula pendapat yang masyhur lagi sahih jawaduhu likamilil qarihah. Boleh belajarnya ilmu mantiq likamilil qarihah bagi orang yang mempunyai qarihah, orang yang mempunyai akal. Dianya qarihah pada asal awwaluma yustambatu. Itu permulaan barang yang digalikan, artinya yustakhraju minal bi'ri, yang dikeluarkan daripada sumur. Pendapat yang masyhur dan yang kuat tu murno ilmu mantiq yang mencampur dengan ilmu falsafah hukumnya boleh murno. Nyan boleh nyan bagi sawa.
bagi orang yang sempurna akal. Kan urang cilik-cilik. Urang yang memang akainya bek salah nanti. Ha? Bek afordosi akai, bek hantro. Antina tingginya, IQ di atas rata-rata. Bagi urang yang dia menoi ilmu mantek yang mencampur dengan kalam falsafah. Gepla tu makna karihah pada asal adalah permulaan sesuatu yang digalikan. Nyan makna karihah pada asal-asal. Kemudian summa ustu'ira li awalil mustambat. Kemudian dipinjamkan akan ianya karihah bagi awal-awal yang dikeluarkan daripada ilmu ataupun bagi barang-barang yang dikeluarkan daripada barang hakadaan mutlak. Perkemenan li'annahu karena bahawa sesungguhnya ilmu sababu hayatir ruh. Itu sebab udipnya roh. Itu sebab kehidupan roh. Kama annal ma, sebagaimana barang bahawa sungguh air, sababul hayatil jismi, itu sebab kehidupan tubuh. Ya, jadi makna karihah pada asal adalah awal sesuatu yang digalikan. Itulah yang dikeluarkan daripada sumurnya makna dol karihah. Kemudian dipinjamkan bagi awal sesuatu yang digalikan daripada ilmu ataupun sesuatu yang digalikan, yang dikeluarkan. Maka menandaku karena ilmunya adalah sebab udip roh. Makanya menyo sabah roh karena ilmunya rohnya ana udip. Pakan rohnya udip. Kehidupan roh itu sebabnya adalah karena ana ilmu. Makanya ilmu itu merupakan sebab kehidupan roh. Udip roh nuku dengan sebab ilmu. Sebagaimana ia merupakan sebab udip tubuh. Sebagaimana air merupakan sebab kehidupan tubuh. Tubuh dia pakai udip karena air. Menancit roh. Roh dia pakai udip karena na ilmu. Kemudian summa su'ira dipinjamkan akan awal yustambat buno, awal yang digalikan bagi akal. Barulah gepakai buno makna daripada karihah yang pada dasarnya adalah barang ataupun sesuatu yang digalikan, gepakailah makna karihah ba'akal. Summa sara hakikatan urfiyah fi. Kemudian jadi ianya karihah akan akal, akan makna akal, akan hakikat urfiyah. Kemudian jadi ia karihah akan hakikat urfiah padanya akal. Bila pegah, jetlah duduk kepada makna karihahnya adalah secara hakikat urfiah, iaitu dipinjamkan akal. Maka makna karihah adalah akal. Mumarisi sunnah yang memahami akan hadis, wal kitab dan akan Al-Quran. Fayajudulahu, maka boleh ianya belajar ilmu mantik baginya. Bagi orang yang sempurna akal dan orang yang sudah memahami Al-Quran dan hadis. Liyah tadi bihi ila sawabi, supaya terpetunjuk dengannya ilmu mantik kepada kebenaran. Supaya terpetunjuk ia dengannya ilmu mantik kepada kebenaran. Pakamanan likauni karena keadaannya ilmu mantik qad hasana aqidatu, itu sungguh menjaga ianya ilmu mantik akan akidahnya seseorang. Fala yadurruhu, maka tidak mudarat ianya seseorang akannya belajar ba'da zalikal itlaq, sesudah demikian itlaq alal aqaidi, di atas akaid yang rusak, wasyabihha, dan serupanya akidah yang rusak. Jadi pendapat yang kuat, pendapat yang ketiga adalah pendapat yang masyhur, boleh belajar ilmu mantik yang mencampur dengan kalam ulama falsafah, iaitu bagi orang yang sempurna akal dan orang yang faham hadis dan Al-Quran. Supaya apa kan? Supaya orangnya terpetunjuk kepada kebenaran. Pakan? Karena dengan berarti bisa memahami yang lainnya rupa, maka menjadi benteng pada akidahnya. Likauni, karena keadaannya seorang sungguh telah terbentenglah akidahnya. Yang menang, sungguh telah terbentenglah akidahnya. Maka menyokamenan hanale sabah kemudaratan, awate urunyan kan sempurna akal, kapaham hadis dan Al-Quran,
untuk nyelam ataupun mendalami ilmu mantik tersebut di atas akidah-akidah yang rusak dan syubhat. Kaik gepilah. Toh yang betul, toh yang salah. Makanya lagi contoh kita yang tamburnonyo. Dah baca kitab Injil yang dikarang oleh orang Kristian umpama. Dia baca tunggu. Menyokti memang karena tauhid yang kuat. Kira-kira tak bacanya hanya sebagai wawasan mentang. Hanya pengaruh le gitu kepada awaknya. Karena filter, karena penyaringan. Hadrat le gitu kepada belah reknan. Akan silakan. Alhamdulillah. Ya, menancitnya dengan ilmu mantiknya. Ya. Amma idza kana balidan, adapun apabila ada yang seorang itu yang bodoh, fala, maka tidak. Pun tidak boleh untuk belajar ilmu mantik yang matang mencampur dengan ilmu falsafah. Bahkan hana boleh. Ya nau karena bahwasanya seorang la yaqduru, itu tidak mampu yang seorang ala daf'i syabhihim, di atas menolak syubhat mereka itu. Karena hana sanggup pula untuk tolak syubhat. Farubbama, maka banyak sekali tamak kanas min qalbihi, tetap ianya syubhat min qalbihi, daripada hatinya. Mana urung bangai. Al-Quran tan mupom hadi tan mupom ni. Akai panu lah antina panu antina mencampur air gelinyung lah. IQ mencampur air gelinyung. Mudah tu. Bunuh tu ilmu mantik yang mencampur dengan ilmu falsafah. Putar yang terjadi. Ha? Syubhatnya yang nahinan berarti bak kalam falsafah haik gepinah. Di saat haik gepinah putar yang terjadi. Kagaknya berarti kan pengaruh ke kenan. Ya, makanya hadir. Wa kadza idza kana zakian. Sedemikian lagi apabila ada iaitu cerdik, carang, tapi ghaira mumarisi sunnah wal kitab. Tetapi tidak yang selain ataupun yang ketiadaan memahami Al-Quran dan ataupun hadis dan Al-Quran. Menancit, ada orang carang, IQ tinggi, tapi Al-Quran hadis yang umpam. Mudah baca dan dia kadang-kadang. Kaya kan? IQ tinggi. Yang juga hanya benar. Punya ilmu mantik yang mencampur dengan kalam falsafah. Wa min huna, dan sabit pada di sini, sana'u, membikin oleh mereka itu para ulama, al-ishtighala, akan berbimbang bi kutubil ilmi, dengan kitab-kitab ilmu kalam, al-mustamilah, yang melengkapi di atas mukhalid, yang bercampur kalam falsafah, illa lil mustabahir, kecuali bagi orang yang berlaut ilmu. Mana'u go, kepada sana'u. Wa min huna, dan sabit pada di sini, itu menegak oleh mereka itu ulama akan berbimbang dengan kitab-kitab ilmu kalam, ilmu tauhid, yang melengkapi ilmu tauhid tersebut di atas yang bercampur falsafah. Ya, kecuali bagi orang yang bertabahur ilmu. Orang yang memang ilmu kaluas. Maka bagi uringan baru jid murno. Mereka uringan hati hanjit. Ya, berarti kesimpulannya, ilmu mantik bagi dua. Nah, ilmu mantik yang hana mencampur dengan kalam falsafah. Maka ilmu mantiknya sepakat para ulama jid murno. Sabar. Yang kedua, ilmu mantik yang mencampur dengan kalam falsafah. Yang khilafiyah para ulama. Menurut Imam Nawawi dan Ibnu Salah, maka hukum untuk belajarnya harim ke pegah. Harim. Kemudian menurut berarti bukan kebanyakan para ulama ataupun menurut kaum, salah satunya adalah Imam Ghazali, ke pegah guyumurno. Sedangkan berarti menurut pendapat yang kuat, boleh hukumnya. Boleh murno, khusus bagi orang yang akal tinggi, sempurna akal, dan orang yang faham Al-Quran dan hadis. Selain daripadanya, baik piuh. Baik murno. Kata anda. Hanya takut tajam-tajam karena hanya kan barang yang kasare lagi. Kasare bak itu pun faham. Wallahu a'lam bishawab. Cok tak botu.